السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah'ın lütfuyla dünden itibaren Ramazan başladı. Bu oruç ay Allah-u Teala bize Allah ile ilişki kurmak ve maneviyatımızı düzeltmek için bize nasip etti. Bu aydan itibaren Allah Teala bu aydan her hamdi en fazla istifade etmeyi nasip etsin. Ancak bilinmelidir ki gerçek fayda Ramazan'dan sonra da Allah sevgisi ve ibadet standartlarını sadece devam etmeye kalmayıp onları yükseltelim. Bu şekilde biz Ramazan'dan istifade edebiliriz. Geçen birkaç hutbende ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah sevgisi, ibadet yolları, onun ibadet seviyesi, standardı ve Müslümanlara ettiği nasihatler bu konuda. Bunlara ben hep söyledim. Ondan sonra onun sadık kölesi, vefalı kölesi, yani bazılarının Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın o ilgili konular, olaylarından bahsettim. Çünkü o da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ittibadan dolayı, tabi olduğundan dolayı bunu yaptı. Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın siretin bu konuyla ilgili bazı olaylardan bahsedeceğim. Allah ile olan ilişki, dua vesaireden bahsedeceğim ben. Bu Allah'ın lütfudur ki ibadet ve Allah sevgisinin bu olaylarını, yani hem efendinin hem de kölesinin olaylarını buraya kadar getirdi. Yani biz konuşurken öyle getirdi ki biz şimdi Ramazan ayına dahil olduk. Biz kendimizi bir sorgulayalım ve kendi durumlarımızı bu manada düzeltelim. Ben işte benim söylediklerim ve söyleyeceklerimle kendi manevi durumlarını düzelsin ve bu Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetini ve onun sadık ve vefalı kölesini, bu örneklerini biz de uygulayacağız. Sadece bunları dinleyip bunlar lezzet almak bizim hedefimiz olmamalı. Uygulanmalı bunlar. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ona gelince Mirza Beşir Ahmet Sahib radıyallahu ta'ala anhu Abdullah Putalibi Sahib'in bir beyanını yazdı. O diyor ki 1907 senesinde galiba aşağı yukarı bir Amtur Rahman Hanım
Kazi Ziyad merhumun ki o benim akrabamdı bu bayan. Annem tarafından bu bana bir kağıt parçası verdi. Ve onun içinde onun üstünde Mesih-i Maud Aleyhisselam ve Hazreti Amma Can'ın ibareleri vardı, elle yazdı. Ben onlara teberrük gereği ben onları aldım ve sakladım. Ancak sonra Allah bilir kayboldu nasıl olduysa. Ama çünkü bu kağıtlar bir olayla ilgiliydi. Ve Abdurrahman Hanım bana kendisi bunu söylemişti. Onun için o kağıt parçasında yazılan o ibareyi ben hiç unutmadım. Bu Mesih Aleyhisselam'ın takvasını, Allah ile ilişkisini, temizliğini, ibadet olan sevgisini gösteriyordu. Ben onundan bahsetmek gerekli görüyorum, önemli sayıyorum. Abdurrahman Hanım Mesih-i Maud evinde kalıyordu. Diyor ki bir gün Mesih-i Maud Aleyhisselam ve Hazreti Ummul Muminin bir tecrübe etmek istediler ki insan gözlerini kapatsa bir şeyler yazabilir mi, yazamaz mı? İşte yani eşler birbirine böyle bir tecrübeyle birbirine yardım oluyorlar. Hazreti Mesih-i Maud şöyle yazdı. Diyor ki ben o hifzettim onu. Eğer o bulunursa diyorum ki aynı benim söylediklerim orada yazılı olacaktır, bulunacaktır. O gözlerini kapatıp şunu yazdı. İnsan her an Allah'tan korkmalı ve 5 vakit onun huzuruna çıkıp dua etmeli. İşte bu o standarttır. Onun kendisine tabi olanlardan istediği budur. İstiyordu ki bana tabi olanlarda hep Allah korkusu olsun ve her an ibadet halinde olsunlar. Hazreti Amma Can da ona yazdı ve o da işte onun sade kelimeleriydi. Mahmud benim sevgili kulumdur. Ona hiç kimse bir şey demesin. Mübarek Ahmet bisküvi ister. O diyor ki işte bunlar işte evde geçen sözlerdir. Normal şeylerdi. Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın ibaresi çok sapasağlamdı. Yani orada gözlerini kapatıp yazmıştı ve güzel okunuyordu. Satır diğer yazılar nispetiyle oradaki satırlar düzgündü. Düzgün yazılmıştı ibare. Ama Hazreti Ummul Muminin kelimeleri o şekilde değildi. Ve diyor ki özel bir şey, bunu her zaman benim lezzet aldığım şey, haz duyduğum şey ki evde işte otururken de eğer hiç düşünmeden yazması gereken bir şey varsa o da bu şekildeki kelimeler onun Mesih-i Maud aklına geldi. Ve Hazreti Ummul Mumin'in kelimeleri işte o ortamın ilgili kelimelerdi. İşte bu işte ilahi memurlar ve normal bir insan arasındaki fark budur. Onun içinde bir dert vardı ki nasıl insanlar Allah'a yaklaştırılacak, ibadet nasıl onlara sevdirilecek. Onun için bunlar yazdı. Bunu okuduğumuzda bunu anlıyoruz. Mirza Bashir mesela Abdullah Snori'den rivayet ediyor. 1889'da Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam Kadiyan dışında başka bir yere gidip bir çile çekmek istedi. Çile'ye gitmek istedi. O yüzden Sarjanpur, Gurdaspur iline gitmek istedi.
ve diyor ki Mia Abdullah Bey da yazdı, bunu niyetini bildirdi ve o Abdullah Bey Hazur'a yazdı ki beni de bu sefer alın. Ancak Masih Mustafa vahiy oldu ki senin sorunları, senin Hoşiyarpur'da çözecekti. Lekin Saharanpur gitmekten vazgeçti ve Hoşiyarpur'a gitmeye niyetlendi ve oraya gitmek için niyetlendiğinde Mesih-i Maud Aleyhisselam bana da bir mektup yazdı ve oradaki reisine yani Şeyh Merli Bey'e de bir mektup yazdı ki ben böyle orada senin şehrine gelmek istiyorum. Bir tenha bir yerde ibadet etmek istiyorum. Onun için beni al, beni için öyle bir ev ayarlamanı rica ederim. O da Tabila isimli evini Mesih-i Maud Aleyhisselam'a ayırdı. Abdullah Sunuri Bey diyor ki ben Şeyh Hamid ve Fatih Khan bizler huzurla beraber gittik. İşte Fatih Khan daha sonra Şeyh Muhammed bin Badalvi'den etkilendi ve o murtad oldu. Hazreti Mesih-i Maud Aleyhisselam nehrin kenarına kadar vardı. Bir fayton kullanıldı oraya gitmek için. Ve orada bir bota bindiler karşı tarafına geçmek için. Bottayken şöyle dedi Mesih-i Maud Aleyhisselam, işte Kamil'in sohbeti bu nehirdeki yolculuk gibidir. Kenara varmak da vardır ve yolda batıp boğulmak da vardır. Yani böylece insanı ileri de varabilir, yani Allah'a da varabilir ve yolda bu manevi yolculukta işte kaybedebilir, böyle helak da olabilir. Diyor ki ben o gün Mesih'in bu sözünü dinledim ama Fatih Khan murtad olunca ben anladım onun demek istediğini. Sonra biz oraya vardık ve bize üçümüze de farklı işler verdi, görevler verdi. Ben yemekten sorumluyum. Fatih Khan çarşıdan alışveriş yapacaktı. Hamid Ali de o böyle gelen gidenlere ilgilenmek, ona ne diyeyim bir görev verildi. Mesih-i Maud bir ilan yayınladı ki benim 40 güne kadar kimse benimle görüşmeye gelmesin ve ondan sonra ben kalacağım ve orada kim gelip görüşmek isterse, kim bana falan sormak istiyorsa o zaman bana sorsun. Mesih-i Maud bize de dedi ki kapı her zaman kapalı dursun ve evde hiç kimse beni çağırmasın. Ben birisini çağırırsam o benim istediğim kadar, sorduğum kadar cevap versin ve hiç kimse üst katta bana gelmesin ve hiç kimse bana gelmesin bu üç kişi dışında da. Benim yemeğimi yukarı getirin ve ben yemediğim bunu kimse beklemesin ve o kabaca başka bir zamanda götürün. Sonra dedi ki namaz ben yukarıda kılacağım çünkü ben çile halindeyim. Yani korkumun ibadet halindeyim. Siz kendi namazınızı aşağıda kılın. Cuma için Cuma farzdır beraber kılmak. Onun için o ve bir şehrin bir virane bir yerinde bir mescid bulundu ve Mesih Cuma günü oraya giderdi ve bizimle beraber Cuma namazı kılardı, bize Cuma kıldırırdı ve hutbe de verirdi. Abdullah Bey şöyle diyor, ben yemek bırakmaya yukarı giderdim ve Mesih hiç konuşmazdım. Tabii ki o kendisi bizden bana bir şey sorduysa ben ona cevap verirdim. Bir keresinde şöyle dedi, ey Abdullah,
bugünlerde Allah'ın büyük lütuf kapıları bana açıldı. Bazen uzun vakite kadar Allah Teala benimle konuşur. Ben bu olayla yazılırsa birçok sayfa yapar. Mia Abdullah diyor ki Müslim Maud ile ilgili vahiyler bu çile esnasında indi. Ve bu çile yani 40 günlük ibadet bittikten sonra 20 Şubat 1886'da o bunu ilan etti. Bugün de 20 Şubat'tır ve Müslim Maud'un ile ilgili gaybi haberin günüdür, verildiği günüdür. Bu gaybi haber gerçekleşti ve Müslim Maud 52'sini hilafet yurttu, halife olarak kaldı ve o haberde verilen bütün haberler gaybi haberler onun şahsında gerçekleşti. Bu ben diyorum ki Allah-u Teala hikmet dedi ki bugün bu olaylar benim karşıma geldi. Bu 20 Şubat'la ilgili. Böylece ben de bunu size burada beyan etmiş oldum. Bu Müslim Maud'la ilgili gaybi haberin nasıl olduğunu, onun arka planı neydi falan diye onu hepsini bugün ben de bu şekilde söylemiş oldum. MT'de de bu konuda programlar yapılıyor. Farklı cemaatlerde de yapılıyor celseler. Onlar da katılın. Bu bitti, 40 gün bittikten sonra farklı kişiler kendisini davet etti. İlmi mübahisselerde oldu. Nitekim 10 günde Master Murlidhar Arya ile Hindu ile mübahise yapıldı ve onu o Surma Çeşme Arya adıyla yayınlandı. Oradan gelirken yolda Mesih-i Maud Aleyhisselam bir faytondan indi bir yere göre orada bir ağaçlar falan vardı görünce ve orada bir kabir vardı. Hazur ona doğru gitti. O kabir bir evliyanın deniliyordu. Mia Abdullah diyor ki ben de biraz uzakta durdum. Şeyh Hamid ve Fatihan onlar faytonun yanında durdular. Mesih Aleyhisselam içeri girdi ve o kabre dua etti. O ölü için. Bir müddet dua etti. Geri geldi. Ve bana dedi ki ben ellerimi açtım da dua için. Bu kabir içindeki evliya benim çıksa ve benim karşıma oturdu. Eğer sen benim yanımda olmasaydın ben onunla konuşurdum. Onun gözleri kalındı ve rengi tenlidir. Buğday tenliydi. Sonra dedi ki burada birileri varsa ondan bunun halini bu nasıl birisi, bu kimdi falan diye sor. Orada birisi vardı, ona sordu, dedi ki ben bunu görmedim. Ama kendi atalarımdan duydum böyle büyük babamdan ki bu büyük bir evliyaydı. Sağ solda bunun iyi etkisi vardı. Ve bunun huzurun sorması sözüne adam dedi ki onun gözleri büyüktü ve onun tenni de aynı Mesih'in gördüğü gibi onun renginde söyledi. İşte bu da Allah'ın tasarrufudur ki Allah Teala dilediğini bu şekilde görüştürüyor. Bu yolculuk böyle bitti ve böylece bunlar Kadiyan'a vardılar. Hazreti Mirza Beşir Ahmed Sabri diyor ki ben bu yolculuk esasında Mia Abdullah'a sordum. Bu Mesih olsam bu tenhayken ne yapar diyor, nasıl ibadet ediyordu? Mia Abdullah şöyle dedi. Biz bunu bilmiyoruz çünkü o yukarıdaki kat üst kattaydı ve biz yukarı gitmeye müsaademiz yoktu. Yemek götürmeye giderdik, bırakmaya. Mia Abdullah diyor ki bir gün ben yemeği bırakmaya gittiğimde
Hazur şöyle dedi, bana vahiy geldi. Burek man fiyya ve man havlaha. Bunu açıkça man fiyya'dan kastedilen ben, yani Mesih Muhammed Aleyhisselam ve man havlaha'dan kastedilen siz dersiniz. Abdullah bir derdi ki ben hep bütün gün evde olurdum. Sadece Cuma günü Mesih Muhammed Aleyhisselam'la dışarı giderdim. Şeyh Ahmed de evde olurdu. Ve ama Fatih Khan hep dışarı giderdi. Ve o bu vaktinde, o vahiy indinde de büyük ihtimalle o da orada yoktu Fatih Khan. Fatih Khan bir zamanlar çok itikatta o kadar ilerideydi ki derdi ki ben Mesih Muhammed'a ben buna peygamber kabul ediyorum. Ve ben eski düşünceme dayanarak o Abdullah Bey diyor ki eski inancıma dayanarak diyor ki nasıl Nabi olacak diyebiliriz. Bu o kadar kendince çok sağlam olan ki daha Mesih Muhammed o zaman ne biyet almıştı ne iddia da vardı. Mehdi ve Mesih iddiasında da değildi. Bu biyet bundan aşağı yukarı 3-4 sene sonra alındı. İşte bunda da bizim için bir ibret vardır, ders vardır ki insanı ne olduğunu o üzerinde insan böyle düşünmemeli. Ne olacağı üzerinde de istiğfar etmeli ve korkmalı Allah-u Teala'dan. Abdullah Bey diyor ki bir gün ben yemek bırakmaya gittiğimde Mesih Muhammed şöyle dedi. Allah-u Teala benimle öyle konuşuyor ve öyle şekilde ve öyle şeyler söylüyor ki eğer ben onun ağzını bu söylersem görünürde bu çok etikadlı görünenler geri dönerler. Nitekim çünkü onlar hiç Allah'ın böyle konuşacağını da hiç düşünemezler onlar. Yani bunun gibi başka bir olay var. Namazla ilgili. Bazıları namazın ona ilmi hal konusu ki efendim ellerine bağlanacak vesaire diye. Mesih Muhammed'in ibadeti nasıldı? Bir Ali Muhammed Bey diyor ki Mesih Aleyhisselam'ın namaz kılışını söylerken diyor ben sünnet kılarken onu kendisini gördüm. Yani farz namazdan önce. Onun ustaydı bu secde giderken onun alnı ve burnu her iki elin ortasında olurdu. Her iki elin ortasında ve parmaklar düz kıble tarafında olurdu. Mesih Aleyhisselam babasının kabrinin yanında kıldığını diyeyim bu sünnetlerini. Cemil Bey diyor ki taun yani kara baba ilk çıksında Mesih Aleyhisselam bağına gitti. Oraya gitti. Biz gece vakti nöbet tutardık. Ve veba için çünkü açık saha daha iyi oluyor. Açık hava onun için Mesih Aleyhisselam dışarı gitti, bağa gitti. Ve biz ne zaman gece onu gördüysek namaz halinde gördük. Allah bilir o nasıl ne zaman uyuyordu. Abdurrahman Bey de çok tevazu içinde o teheccüd namazını kılardı. Ve Ehdine sıratal mustakim sık sık tekrar ederdi. İşte biz de bu duayı sık sık tekrarlamalıyız. Master Nazir Hüseyin Sahib diyor ki onun teheccüd namazını anlatırken diyor bir keresinde Cehilme'ye giderken Lahor'da benim dada Miyan Çırağıddin ve
evinde biz durduk. Yani geceledik. Gece orada kaldı. Mesih-i Maud Aleyhisselam bir oda onun için ayırdılar. Ben de aynı odanın dışında ben yattım. Uç gibi ben ayağa kalktım gece. Mesih Maud namaz kılarken, teheccüd kılarken gördüm. Ben de biraz geride kalıp onunla beraber namaz kılmaya başladım. Ve onun kadar ben kıyam ve ruku yapmak istedim. Ancak beceremedim, yapamadım. 2 rekat içinde ben çok yoruldum. Ve Hazır Aleyhisselam hala o benim katıldığım hareket içindeydi. Mesih Maud kıyamdayken ben yoruldum. Böylelikle ben kendi namazımı kılmaya başladım. İşte Mesih Maud Efendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmekten dedi. Ona tam onun gibi namaz kılmaya çalıştığından oturuyordu. Gündüz vakti biz oturmaktaydık. Mesih Maud oradakilere teheccüd için telkinde bulunmaktaydı. Ben dedim ki teheccüd kılamazsa insan ne yapacak en azından? O şöyle burada istiğfar etsin, tesbih etsin, hamd etsin. Böylelikle teheccüd o için ona destek sağlanacaktır. Bu dualar teheccüdün yerinde değildir. Bu sadece bunun neticesinde teheccüd nasip olacaktır. Bir de Peygamber diyor ki ben ne zaman teheccüde bir kılamasam ben bunu bu dualar o kelimelerle dua ediyorum ve bu teheccüde nasip oluyor ondan sonra. İşte bugün bizim de bu dualar etmeliyiz. Ve bugün Ramazan'da eğer bize teheccüd için bizim bir teheccüd kılmalıyız. İşte teravih namaz kılınıyor ama bu teheccüdün zayıf olanlar için teheccüdün yerini bu şekilde idare etsinler diye bir namaz vardır. Ama bu onun yerinde değil, yani onun yerine geçen bir namaz değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünneti ve Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın yolu gece kalkıp teheccüd kılmaktır. Teravih insan kılsa bile sabah teheccüd vaktinde de 2-3-4 nafal mutlaka 2 veya 4 nafal insan kılmalı. Hayreddin Bey diyor ki bir keresinde Mesih-i Maud Aleyhisselam bahar günlerinde Cühenni ve Kadrabad yoluna çıktı Mesih Aleyhisselam. O 2 rekat namaz kıldı. Yani bu yürüyüşe çıkmıştı. İşte burada Kadiyan'da kalanların da bu şeydir ki Kadiyan'ın içinde, Mesih Aleyhisselam gibi Kadiyan'ın içinde, Kadiyan'ın kenarında da namazlar kıldı. Ve onlar da namaz, ibadet standartlarını yükseltmelidirler Kadiyan'dakiler de. Başka bir sahabe diyor ki 1904'te ben Kadiyan'a gittiğimde Kırım din davasından dolayı Gurdaspur'a giderdi. Orada bir evde Mesih Maud Aleyhisselam bulunuyordu. Ahmediler de vardı orada. Ben o mahkeme yanında gördüm ki o bölgede Mesih Maud Aleyhisselam'a işte bir çadır sererlerdi ve o Mesih Aleyhisselam'a diğer ahbab ona otururlardı. Mesih Maud Aleyhisselam çok dikkatimi çekti. Çok dikkati çeken bir şey oldu. Mesela ne zaman Luabe falan gittiyse Mesih Maud Aleyhisselam mutlaka abdest alırdı.
Ve bundan anladım ki o 24 saat abdestli kalmaya çalışıyor. Ve Subhanallah ve Hamdihi Subhanallah Azim bunu devamlı okurlardı. Bay Abdurrahim Bey şöyle diyor. İlk günlerde Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam namazlarda ilk olarak gelen oldu, camiye gelen oldu. Bir keresinde ben ilk gitmek istedim ama benden önce de kendisi oradaydı. Hazret Akdıs'ı 7 sene yakın o Siyalkot'ta kaldı. Oradaki onun hayatta günlerinde Allah sevgisi ön plandaydı. Ve kim o günlerini beyan ettiyse Mesih Mesih Allah sevgisini ve namaza olan sevgisini onlar anlatırlar. Hakim Badr Hüseyin şöyle diyor. O Mesih Mesih'in muhalefeti ve Ahmedilerin düşmanıydı. Mesih Mesih'e itiraz da ediyordu. Ama oradaki günler için, Siyalkot'taki günler için, hayat için şöyle diyor. Çok güvenilir bir insandı. Yüce hedefleri yüceydi. Azimli bir insandı. İçeri girer de yani odasına girer de abdest alırdı. Abdestin namazı eda etti. Allah zikretti. Zafer Ali Khan'ın babası Pir Münşi Sirajuddin Bey şöyle diyor. Mirza Ghulam Ahmed 1860 ve 61'de geldi, Siyalkot'a geldi. 22 mi 23 yaşındaydı ama biz kişisel şahitlikle güvenerek diyoruz ki o çok takvalı bir insandı. Ve işinden sonra hep Allah'ın dinini mutala ederdi. Yakub Ali Erfani Bey Siyalkot'a gitti. Mir Hasan Bey'le görüştü. Ve onunla görüştü. O dedi ki yazıklar olsun biz onun yani Mesih olsana biz onun değerini anlayamadık. O Allah'ın özel bir kuluydu. Ve öyle kul ki böyle insanlar ara sıra gelir dünyaya. Bir keresinde bir köylü de Mesih Aleyhisselam'ın nurunu tanıdı. Mirza Beşir Ahmed Hazretleri diyor ki validemiz annemizi anlattı ve Mesih Aleyhisselam diyor ki ben bir keresinde bir mahkemeye gidiyordum ve çok yağmur yağdı ve biz de faytondan indik. Orada işte bir ev sahibinin kapısına içeri girmek için izin istedi benim yanımdaki. Ama ev sahibi çok kızdı, küfür etmeye başladı. Ben içeri almayacağım sizi vesaire diye. Mesela diyor ki ben bu kelimeler dinleyince ben ona yaklaştım o ev sahibine. Bizim gözlerimiz birbirine çarpıştığında o bana dedi ki siz içeri buyurun.
gelin siz, ve dedi ki benim aslında genç bir kızımdır. Ben için ecnebi olan, yabancı olan birisini hiç içeri almıyoruz ki genç bir kız var ama siz buyurun gelin. Ve Masih Mesih diyor ki ben onu, o da beni hiç tanımıyordu. İşte bu ilahi nurdu. Masih Mesih yüzünde ki o böylelikle Masih Mesih'in içeri girmesine izin verdi. Allah'ın zatı, Allah her zaman ona yardım ederdi. Ve hiçbir şekilde hiçbir meşguliyeti onun zikrine engel olamadı. Ve çok zor bir vakitte ki orada bazen namaz kılmak imkansız gibi oluyor ama öyle Allah tevekkül ediyordu, öyle ganiydi ki mahkemede dava soruyor ve mübaşir herhangi bir anda çağırabiliyor ama namaz vakti olunca o namaza duruyordu, o mahkemenin nidasını değil Allah tarafından gelen o ezan sesini tercih ederdi. Ona doğru koşardı. İşte biz namaz vaktinde böyle ki biz namazı üstün tutmalıyız. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu anladı ve bunun uyguladı. Şeyh Yakub Erfani böyle diyor. Çok güzel kelimelerle onu bu durumunu anlattı. Diyor ki bu davalar, mahkemedeki davalar uzun sürüyordu, bazen üst mahkemeye gidiyordu bu davalar. Ve Masih Mesih bunların takip için gitmek zorundaydı. Ben siretin bir öğrencisiyim ama ben Masih Mesih'in taalluk billah meselesini açıklarsam, biz eğer onun konuşma dinleyen ve onun okuyan, onu alıyoruz ki o her zaman eli işte ve kalp yarda Allah'ta olanlardandı. Öyle bir onun hayat vardı. Bunun için de o telkinde bulunurdu. Ne zaman biz hep mahkemelerde gördük ki ister davacı olsun ister davalı olsun her ikisi her zaman bir ızdırap içinde olur ama Masih Mesih ister hangi pozisyonda olsun o her zaman o çok mutmain olurdu. Babasına itaat etmekten dolayı o mahkemelere giderdi ama hiçbir zaman namazı ihmal etmiyordu. Namazı geldiğinde eğer o mahkemedeyken eğer ne diyeyim namaz vakti geldiyse o namazı tercih ederdi. Önce de bu olaylar söyledik. Diyor ki bu davalar sorarken ve her zaman onun aklı fikri Rabbul Alemin dedi. O göklerde, yeryüzünde, yıldızlarda, kuşların seslerinde, gecede, gündüzde ona bir tek zat onun aklındaydı. Orada sadece onu Allah-u Teala onlarda o görüyordu. Ve o gerçek ilahi celvesini orada görüyordu. O çağında görürdü çok o ayda da Allah'ın güzelliğini görüyordu. Ve her yıldızda da onun tecellisini görürdü. Yani Allah'ın tecellisini. Her güzel göz onu gösterirdi. Ve aslında o görünürde bu davalara gidiyordu. Ama aslında bu yolda bu yolculuklar esasında da Allah'ın gayrine ilişkisini kesip sadece Allahu Teala'ya olurdu o.
İşte o bir tek o zat içinde fena olmuştu, jo kendini yok etmişti. O gerçek mahbubun yadından hiçbir zaman gafil değildi. Hazreti Birden Beşir Ahmet Sahibi Radıyallahu anh anlatıyor ki benim annem şöyle anlattı. Masih Musa şöyle diyordu ki Allah tarafından bana söylendi. Subhanallah ve hamdihi Subhanallahil azim çok okunmalı. Annem diyordu ki bunun için Masih Musa bunu çok okurdu. Gece yatakta yanını değiştirirken bile onun dilinde bu kelime olurdu. Mirza Beşir Ahmet diyor ki Mevlevi Şer Ali sahibi böyle rivayet ediyor ki ben de onu Subhanallah ve hamdihi Subhanallahil azim derken çok duydum. Mirza Beşir Ahmet da buna şahitlik etmektedir. O diyor ki çok dura bunu söylerdi. Ve Allah-u Teala'nın böylelikle sıfatlar üzerinde düşünürdü. Mirza Beşir Ahmet şöyle diyor ki Siracül Nemani şunu diyor ki Mesih Aleyhisselatü Vesselam uyuduğunda az zaman sonra uyanırdı ve Subhanallah diye uyanırdı, tekrar uyuyordu. Bir sahabe diyor ki Mesih-i Mevla Aleyhisselam Efendisi ve Peygamberi Peygamber Efendimizin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ittibasından dolayı, ona tabi oluşundan dolayı tenha olmak onu çok hoşuna giderdi. Ve o gençken bu tenhalığı o kadar çekildi, onu cezbetti. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in da olduğu gibi ki o babasına mektup yazdı o gençken. Ve bu mektup onun tertemiz fitratını gösteriyor. Farsça'da bu yazılmıştı. Diyor ki ben bugünlerde kendi gözümle görüyorum ki çok endişeyle görüyorum ki bütün ülkelerde vesaire orada bir veba çıkıyor ve arkadaş akrabadan ayırıyor. Ve her sene bunları kıyamete numune söylüyorlar. Ve bunları görünce benim kalbim dünyaya karşı soğudu. Bugünlerde de diyor ki dünyanın durumları bize bunu hatırlatıyor ki biz Allah-u Teala'ya çok yaklaşalım. Ve diyor ki Şeyh Sadi'nin bu iki mısra benim aklıma geliyor. Ve hasreti gözleri hep böyle akar. Makun takiya na umre peydar sen na bu böyle geçici hayata sen nedim yaslanma. Dünya elde ettik ve biz korunduk. Düşünmeyin. Mazim Sam o zaman Farrukh Kadiyani diye tehallüs ederdi. Diyor ki bu dünya du dil nौजवान genç bu dünyaya kalbini verme çünkü acel vakti çabuk gelecektir. Ben tenha kalıp insanlardan uzak tenha durmak istiyorum ve Rabbimle zamanımı geçirmek istiyorum. Bu mektuptan, bu uzun bir mektuptur. Bundan anlaşılıyor ki Mesih Aleyhisselam hiç böyle şöhret istemiyordu ve Allah'la tertemiz bir ilişkisi vardı.
ve o kadar tenha, o kadar seviyordu. Eğer Allah-u Teala onu mecbur etmeseydi o kesinlikle dünyanın karşısına çıkmazdı. Şöyle diyor, eğer Allah bana yetki verirse tenhalık ve ve insanlar arasına gelmeden hangisini seçer diye yetki verirse ben tenha kalmayı severim ve 25 sene ben aynı bu durumda kaldım ve bir kere bile ben şöhret istemedim ve ben bundan çok kıraat ediyordum. Böylelikle o babasına mektup yazdı ve her şeyden vazgeçti. Sanki bir şehzadeydi ve hepsinden o vazgeçti. Babasının elinde 7 köy vardı o zaman. Ama hepsinden vazgeçti ve bu konuda bir olay var. Mia Muhammed Musa diyor ki ben Kadiyan'a gittim. Orada bir yeni bir Müslüman olmuş bir kişi Mesih-i Maud Aleyhisselam'a dedi ki bana izin verin. İşte hasat artık böyle toplama zamandır. Benim gidip onu dağıtmam lazım. Mesih dedi ki ne kadardır onlar? O dedi ki çok fazla. O dedi ki ben birçok köye bırakıp Allah-u Teala'nın kapısına geldim. Sen burada dur, dini durumunu düzelt ve dünyayı Allah'a bırak. O sana sahip çıkacaktır. Mesih demek ki onun durumunu biliyordu böyle dediğine göre. Ama Mesih Efendimiz dünya tamakını terk edin demedi. Allah'ın verdiği nimetlere sahip çıkılmalı diye de söyledi. İşte herkes kendi durumunu incelemeli ki dünyaya biz tamamıyla düşmüş olmayalım ve dünyayı tamamıyla da ki dünyanın haklarını ödemeyecek kadar dünyada terk etmeyelim. Ama bir şey mutlaka aklımızda olsun ki Allah-u Teala'yı hiçbir şekilde bırakmayacağız. İşte bu Mesih Aleyhisselam aşk, sevgi ve ibadet standartlarda Allah-u Teala bu Ramazan'da bize gerçek ibadet hakkını ödemeyi nasip etsin. Ve onun muhabbetinde, onun sevgisine bir artalım. Ve böylelikle bir Ramazan'ın elimizden geldiğince istifade edelim ve bundan sonra da bunun etkisi üzerimize devam etsin ve Allah Teala bize gerçek mümin kılsın. Ben zor durumda olanlar ve yalan mahkemeleri soran Ahmediler için dua istiyorum sizden. Allah onlar için kolaylıklar versin. Ümmet-i Müslüme'yi de dualarınızda unutmayın. Dünyanın helak oluşuyla ilgili de dua edin. Allah-u Teala onlara akıl fikir versin. Bu şerden korusun. Ve masum kimseleri bunların şerrinden korusun. Eğer yıkılış ve helak mukadder ise Allah-u Teala zalimleri yakalasın ve masumları korusun. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.